Ouais. C'est capote. C'est capote. C'est capote. Salut les amis! Bienvenue encore à la maison O'Neill avec Tempête qui dort tout le temps. Tempête! Tempête! Ah là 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 là! Bon, je vais réessayer avec la cloche. Tempête! Allez! Ça marche pas. Je sais. Au grand mot, les grands remèdes. À tout problème, il y a une solution. Attention, les amis. Wow! Aïe, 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 aïe! Mais qu'est-ce que c'est que ça? Aïe, aïe, aïe! Oh, tu dormais, là, j'étais pas là de te réveiller! Ouh là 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 là! Mais voyons, Grelot! Tout un remède, ça! Aïe, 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 Ben, aïe, ça a aïe. marché, j'espère que tu faisais pas trop un beau rêve. Ah, ben, écoute, j'étais en train de rêver que j'étais sur la plage. Ah, bon, ben là, je t'ai sorti de la plage parce qu'il faut revenir à la réalité. Bon, écoute, on a encore une grosse journée, Grelot, hein? Oui, comme d'habitude, une grosse journée avec un horaire à suivre. Voilà! Est-ce que Alors, c'est l'horaire du jour? oui, je vais aller la chercher. Ah. Alors, c'est moi, ça. Tempête! Tempête! Et lui, là? Oh mon Dieu, excuse-moi, je suis tellement fatigué. Hey, franchement, là, rendors-toi pas comme ça. OK, prends l'horaire en dessous, s'il te plaît, de mon bureau. OK, mais dors pas, là. Non. Voilà. Est-ce que tu l'as? OK, je l'ai. Voilà. Bon, écoute, Grelot, il va falloir que tu téléphones à Frisson, hein, pour lui expliquer, d'accord? Ah oui, c'est vrai, c'est écrit que... Ah, c'est une histoire aujourd'hui, hein? Oui, OK. une histoire du Père Noël. Bon, ben je vais appeler Frisson pour qu'il prépare la salle pour le Père Noël. Excellent. Merci. C'est quoi le numéro déjà? 338. 3, 8. Hein? Voilà. Ben oui, maman. Ben oui, on est bien ici, à la maison O'Neill. Oui, oui, c'est formidable. Oui, maman, oui. Hey, je vais peut-être aller te voir aussi. Oui. Je vais peut-être te demander ta sauce à spaghetti. Oh! Maman. Attends-moi, j'ai une autre ligne. Oui, bonjour, ici Frisson, le chef des lutteurs. Ben là, je comprends que j'avais besoin de moi, mais j'ai un rendez-vous important en ce moment. Débrouillez-vous un peu. Je vous reviens. Bye-bye. Maman, t'es toujours là? Bon, ben oui. Hey, écoute, ici, on est très, très bien logés. Ah oui, c'est formidable. Ah, maman, excuse-moi, j'ai encore une autre ligne.
Oui, bonjour, ici Frisson, le chef des lutins. Ben non, mais bon, organisez-vous quand même, là. Oh là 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 là. Bon, oui, d'accord, parfait. Ouais, j'ai mon rendez-vous. Ben, maman? Quoi? Grelot? Ben non, mais attends. Bon, maman! Voyons, Gustave, qu'est-ce qui se passe? Ben voyons donc, voyons. Maman! Oui, je t'aime, maman. Ben non, pas toi, Gustave, voyons donc, maman. Maman! Oh là là, on a perdu le contrôle. Oh, la centrale, ah non, c'est pas sérieux. Bon, écoute, va falloir que j'aille travailler. Oh, j'aurais aimé ça rester encore un peu plus avec toi. Mais j'y vais, bye bye, à tantôt. Bon, je vais pouvoir aller rejoindre Frisson avec, pour l'histoire du Père Noël. Parfait, merci, Grelot. Attends. Oh là, toi là, Grelot, reviens ici. Oh là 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 là, c'est pas sérieux. Retournons au travail. Bon, hey, c'est le moment de préparer le conte à la carte du Père Noël. Oui, dans l'atelier, mais on n'est pas prêt. Oh, je le sais, je vais appeler chef. Chef Frisson, il y a toujours des solutions, il va pouvoir m'aider. Bon, c'est quoi son numéro déjà à lui? Comme ça. OK. J'espère qu'il n'est pas encore dans la douche. Ah! Monsieur Chef Frisson? Chef, oui. C'est Grelot. Oui, je suis à l'atelier, là. Oui. C'est parce qu'il faut préparer le compte à la carte du Père Noël, mais on n'est pas prêt. Qu'est-ce qu'on va faire? Ah oui, vous allez venir m'aider? Oh, c'est gentil! Oui, OK! Oui, tu seras pas là, je suis au téléphone avec Frisson! Mais je suis là! Je te rappelle, salut! Mais voyons, t'es donc bien vite, t'as une fusée spatiale! Bon, t'as besoin d'aide? Mais oui, mais c'est parce que là, on n'est pas prêt! Écoute, c'est très simple. Le Père Noël aime beaucoup qu'on fasse du bruitage lorsqu'il raconte son histoire. Est-ce que t'as des instruments de musique? Oui, j'adore ça! Bon, ben voilà, on chante puis on regarde. Ben moi, je m'appelle Grelot. Ah, ben oui, les grelots. Formidable, excellent. OK. Les grelots, qu'est-ce que j'ai? J'ai un triangle. Ah, ben oui, les triangles. Comme ça. Voilà. C'est tout la soupe! Voilà. C'est plus magique que la Toujours soupe. magique. Voilà. Je pense qu'est-ce que j'ai ici? Super, excellent. OK, oui. Ça, c'est bon, c'est excellent. On aime ça. OK, qu'est-ce que j'ai d'autre ici? J'ai ça ici. Le tapoulis. Parfait, excellent. Mets-le pas dans ta bouche. Mais là. non. C'est moi qui l'ai mis dans ma bouche. Un poulet! Ah oui! Oh oui, Ça, c'est parfait, beau. excellent. Ça, c'est beau. Ça va être très beau, ça va être très Qu'est-ce beau. que j'ai d'autre ici, là? Attends un peu. Oh, wow! OK, parfait, excellent, c'est formidable. OK. Excellent. Bon, qu'est-ce que j'ai d'autre ici? Ça. OK, parfait. Non, mais... OK, ça, c'est pas mal, Après c'est pas mal. ça. Oui, d'accord, c'est bon, là. Attends, j'ai... C'est bon, je crois qu'on a assez. OK, attends, j'en ai encore. J'ai ça ici. OK. Ça. OK, oh là là, super, excellent. Bon, c'est parfait, Grelot. Pas fini. OK, parfait, c'est excellent. Non, il manque le meilleur. Ça fait écoute ça. Un coup de chaîne patate. Excellent. OK. Attends, écoute. Rassemble
compte tout ça, puis viens rejoindre le Père Noël, il va nous raconter son histoire. OK, je vais aller chercher. Je te laisse aller. OK, c'est bon. Oh là là, oh là là. OK. Oh, oh, oh! Oh, bonjour les enfants! Alors aujourd'hui, c'est un conte spécial. Ah oui, spécial. Oui. Nous allons utiliser la technique du conte à la carte. Un compte à la carte? Voilà. C'est quoi ça, un compte à la carte? Oh, je t'explique. Regarde ici, ma chère amie Grelot. J'ai ici une pile avec des lieux, des endroits où l'histoire peut se produire. Ok, Ici, des lieux. j'ai une autre pile avec des personnages. Et la dernière, c'est pour les objets. Ah, Voilà. OK. Des lieux, des personnages et des objets. C'est Voilà. bon, j'ai compris. Alors, nous sommes prêts? Oui. Tu vas pouvoir faire le bruitage. OK, moi, je vais faire des bruits. Voilà, excellent. Alors, tu sais par quoi ça commence une histoire? Attends, je le sais. Ah, je le sais. Il était une fois. Ah oui, il était une fois. Regarde bien. Oh là là, regardez. Dans une montagne. Une montagne mystérieuse vivait un personnage. Oh là là, regardez-le. Un ange volant. Elle a des ailes, comme mon poulet. Incroyable. Et cet ange volant possédait, oh là là, un miroir magique. Un miroir magique. Et le miroir magique était convoité par plusieurs personnes. Ah oui? Allons voir. Par qui il va être convoité, d'accord? Oh là là, regarde! Oh, le grand méchant loup! Oui, regarde. Le grand méchant loup Le méchant. est venu et a volé le miroir! Non! Et là, le grand méchant loup est reparti. Oh, regardez, dans la grotte! Et s'est enfui là-bas. Oh là là, oui, c'est très J'avais étonnant. peur. Alors, notre ami l'ange voulait de l'aide. Alors il a fait un appel au secours. Vas-y, appelle donc au secours. Au secours! Bonne idée. Au secours! Et là, il y a quelqu'un qui a entendu ça. Oh, et c'est notre ami l'ours. Regardez, l'ours est venu aider notre ange volant. Qu'est-ce que tu fais là? Mais l'ours, il pète. Oh, mais voyons! T'es incroyable, Grelot! Oh là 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 là! Bon oui, c'est un ours péteur! Ah oui, un ours Qui est péteur. venu aider notre ange volant. Voilà. oui. Alors l'ours est parti avec un autre personnage. Il est parti avec, oh oui, un cheval Ah oui! qu'on appelle Pégase. Ils sont donc partis à la recherche de notre ami le loup et ils ont retrouvé le miroir magique. Le miroir magique. Rapportez le tout à notre ange. Et c'est ainsi que se termine notre histoire. Oh, wow! Bravo, Monsieur Père Noël! Grelot, on a bien pu s'amuser avec des petites cartes. Tu peux faire le tout à la maison. C'est vrai? Avec tes parents ou tes frères et sœurs. Ah ben oui, on dessine des lieux. Voilà. Ici, j'ai une maison. Des personnages de toutes sortes. Ah Et oui, il y a une barbe, comme toi. Des objets, voilà. Et là, on invente une histoire. Voilà. Et j'aime c'est ça. ainsi qu'on crée des contes à la carte. Eh, merci, Père Noël. Merci à toi, hein, avec ton coussin péteur et notre personnage de loup ici. Et ainsi, notre personnage d'ours. Oh là là. Et merci les enfants. Merci. Et bonne chance dans votre création de contes À la carte. Bye bye. Salut, les amis. Au revoir.